Hola geeks, en esta ocasión les traigo el unboxing de un pequeño tecladito que es muy parecido o nos promete ser muy parecido al de Apple, al Magic Keyboard. Creo que la versión 1 o la versión 2, no estoy muy seguro más de cuál sería, pero nos promete ser muy parecido. Es un teclado que es compatible con el iPad, con la MacBook o con tu dispositivo Windows, cualquiera en realidad, siempre y cuando tengas Bluetooth. Ok, ¿por qué decidí comprar un teclado y por qué un teclado inalámbrico? Bueno, primero, por la facilidad de conexión y facilidad de llevarlo a cualquier lado y que sea más fácil. Realmente no lo pienso mover de mi casa. Lo que pasa es que, bueno, primera vez que me estoy tomando como que en serio esto de la edición de videos, y yo edito en una MacBook Pro, lo cual no es tan complicado, pero realmente es que sí estoy empezando a tener un escritorio pues ya para trabajar, lo cual pues implicó que compré un monitor. La computadora la voy a tener cerrada, solo lo voy a usar con ese monitor, y entonces bueno, ya está prácticamente todo listo. Lo único que me faltaba era el teclado, y tampoco quería tener un teclado que me ocupe un puerto USB más, porque pues solo tengo dos puertos USB en una MacBook, todos saben eso. Y pues quería uno que se vea pues estéticamente bien y que sea funcional. Ok, el paquete lo pedí por Mercado Libre. De todas maneras les voy a dejar el link de donde lo pedí. Me costó 300 pesos y la verdad es que de pagar por un Apple Magic Keyboard 1500 pesos a pagar 300 pesos por uno similar, pues me pareció razonable. Ahora pues la idea es que sea pues bastante útil o que me sirva. Bueno, vamos a empezar. Primero pues me llegó por DHL, dice estafeta. La verdad es que tampoco me quejo tanto porque al final el paquete llegó, pero me desanimo un poquito que, bueno, llegó en este empaque que es pues prácticamente transparente, entonces podemos ver, y se supone que el teclado es de marca Elegate, pero pues aquí parece ser de otra marca. De todas maneras pues vamos a abrirlo y vamos a ver con qué nos vamos a esperar. Respectivo cuchillo. Ok, quitamos la bolsa. Vamos a dejarlo por aquí y tenemos, bueno, el teclado, que efectivamente no es marca Elegate, es una marca que se llama Vimy. Bueno, esperemos que sea buena, al menos. Bueno, trae este plastiquito para proteger el de las burbujitas. Después va a servir para el desestrés, lo vamos a guardar. Y esto es lo que tenemos. Tenemos una cajita donde viene el teclado. Dice Vimy Wireless Keyboard. Bueno, en este caso pedí el Silver. Bueno, realmente es que no le puse color, entonces como que llegó el que mejor parecía, el que venía en el anuncio. Digo, sí decía que era Elegate, pero pues bueno, vamos a ver, vamos a abrir a ver qué trae. Ok, literalmente al abrir la caja solo trae el teclado. Y pues el teclado realmente es que pues no se ve feo, se ve bastante bien. Los materiales no se ven mal, o sea, no deja que desear. Sí, la experiencia cuando los presionas obviamente no es como el de Apple, pero pues se ve bien. Algo que sí decía el anuncio es que lleva baterías AAA, lo cual sí me desilusiona un poquito. Bueno, aquí podemos ver que el voltaje es de 3. Y descripción: teclado inalámbrico, hecho en China, claramente. Bueno, aparentemente lo podríamos haber pedido en diferentes colores: negro, blanco, rose red, gray, blue, green y pico blue. No lo sé. Bueno, ya tenemos el tecladito aquí.
Y bueno, me desanimo un poco porque no tengo baterías AAA recargables, solo tengo baterías AA. Entonces, pues vamos a aplicar la del buen Thanos. Entonces vamos a hacer un alma por otra alma. Entonces vamos a quitarle las baterías a este. Y se las vamos a poner. Cruzamos los dedos esperando que funcione. Ok, las baterías van de manera diagonal. Ok, vamos a poner las dos baterías y le ponemos la respectiva tapita y queda de este modo. Ok, ¿qué tenemos? Bueno, tenemos todas las teclas. Tenemos F1, F2 hasta F10, F2 incluso. Tenemos la tecla de suprimir. Tenemos la tecla ñ, lo cual, bueno, estando en un teclado latinoamericano se agradece bastante. Tiene los botoncitos tanto de comando de la Mac como el botoncito de Windows, lo cual me parece chistoso, pero me gusta. Y bueno, ¿cómo lo encendemos? Tenemos aquí un botoncito que dice conectar. Vamos a darle para aquí y vemos que se nos enciende un LED color azul. La verdad es que me gusta porque no es tan molestoso. Y aquí tenemos un botón que dice conectar. Entonces me imagino que al momento de querer vincularlo por Bluetooth nos va a pedir eso. Bueno, en este caso esta es la parte física con la que viene este teclado. Entonces, bueno, pasamos a la parte de uso. Ok, antes que nada pues vamos a configurar. Bueno, como ya habíamos visto, lo que tenemos que hacer es pues encender el teclado. Nos prende un LED color azul y posteriormente lo que haremos es presionar este botoncito que viene aquí que dice Connect. Al presionarlo vamos a tener este LED parpadeando y nos va a aparecer el teclado TC18 aquí. Y le vamos a dar en conectar y nos va a salir un pequeño mensaje de que tenemos que presionar en el teclado lo que nos aparece y presionar Enter. Ok, vamos a presionar esperando que todo salga bien. Ok, correcto, se conectó. De hecho lo detecta como si fuera un teclado de Apple, lo cual está súper padre. Ok, en teoría, bueno, dice que esto ya está conectado, pero la verdad es que no estoy tan seguro. Ok, correcto, ya está conectado nuestro teclado, ya lo podemos utilizar. Como vieron, pues es bastante simple, bastante fácil. No me encanta que diga Vimy aquí en grande, pero bueno, pagué 300 pesos por él, entonces yo creo que está bien. Y de todas maneras les voy a mostrar cómo va a quedar ya el escritorio completo ya terminado, entre comillas. Todavía le falta un poquito, pero al menos ya tenemos pues un gran avance. Si tienen alguna duda sobre este dispositivo me la pueden dejar en comentarios. La verdad es que es un dispositivo barato y cumple la función perfectamente. La calidad de los materiales no es la mejor, obviamente. Realmente si tú quieres un teclado para estar transportándolo, llevarlo al colegio, luego al trabajo, luego a la casa, no creo que te vaya a durar mucho. Pero si lo que quieres es un teclado para tener en tu centro de trabajo y usarlo de manera regular, no tendrías ningún problema con esto. Si tienes alguna duda sobre esto o te gustaría que analice algún otro dispositivo de estos medio low cost, deja un mensajito y con gusto lo haremos.